Dormir et se réveiller, ce n'est pas une habitude. Denn wir müssen immer wieder daran denken, dass es keine Selbstverständlichkeit ist, dass wir morgens aufwachen und leben. C'est la grâce que Dieu nous accorde. Dass es immer wieder eine Gnade ist, die Gott uns erweist. Et il n'attend pas l'argent, il n'attend rien de nous, seulement la reconnaissance pour lui dire merci. Und Gott erwartet keine großen Dinge von uns, dass wir ihm Millionen geben. Er erwartet nur, dass wir ihm dankbar sind. Amen. Amen. Tu peux venir comme tu veux, comme tu es là, mais tu vas rentrer en vainqueur avec Jésus dans ton cœur. Also mit Jesus kann man kommen, egal in welchem Zustand, aber man geht siegreich mit Jesus im Herzen. Notre thème ce dimanche, c'est Suffoca après l'évangile. Unser Thema heute Morgen ist die Sehnsucht nach dem Evangelium. Le besoin de l'évangile est flagrant. Es ist ganz klar, dass die Menschen Sehnsucht haben. C'est depuis longtemps que j'avais constaté que le diable possède une ruse pour masquer l'évidence. Dass die Menschen hungern und dürsten nach Gott, aber der Teufel ist listig und er verschleiert das Offensichtliche. Premièrement, Satan a essayé d'empêcher la naissance du Sauveur. Erst hat der Teufel versucht, die Geburt Jesu von vornherein zu verhindern. Il a arrangé le maître d'Abel, puis lancé tous les missiles contre les ancêtres de Christ. Sogar die Vorfahren Christi wollte er auslöschen, beginnend mit dem Mord an Abel. Et finalement, il a massacré les innocents à Bethléem pour que Jésus tombe aussi dans cette embuscade. Dem Massenmord an Babys in Bethlehem, Jesus auszulöschen. Le maître et le génocide ayant échoué, Doch Mord und Völkermord haben versagt. Satan a laissé l'alternative à l'instant. Und da blieb dem Teufel nur noch ein letztes Mittel. Et d'empêcher la proclamation de l'évangile, la proclamation de la parole de Dieu. Jetzt versucht er, die Verkündigung des Evangeliums aufzuhalten. Parce qu'il sait que si les gens écoutent l'évangile, Denn er weiß, wenn die il y aura un Menschen désastre dans le royaume des ténèbres. das Evangelium hören, dann wird es verheerende Auswirkungen haben auf sein Reich der Finsternis. Alléluia. Et nous avons beaucoup d'occupations. Et jusqu'à ce que nous n'avons on n'a plus le temps d'aller à l'église, on n'a plus le temps d'écouter la parole, on n'a plus le temps de prier parce qu'il y a beaucoup, soi-disant beaucoup, de choses à faire. Und das einfachste Mittel, was der Teufel tut, sodass die Menschen das Evangelium nicht hören, ist ihnen allerlei andere Prioritäten zu geben. Sie haben keine Zeit, sie sind beschäftigt, dies und das. Hauptsache, sie gehen nicht in die Kirche. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester. si quelque chose peut résoudre le malheur de la terre, c'est l'évangile qui arrive en premier lieu. Das Böse und das Elend in der Welt überwinden kann, dann ist es Gott mit seinem Wort, mit seiner Botschaft des Evangeliums. Nous ne pouvons jamais écouter l'évangile sans que les choses se passent dans nos vies. Denn man kann nicht das Evangelium hören, ohne dass sich die Dinge in seinem Leben bewegen. Et si nous ne proclamons pas la parole de Dieu, c'est dissimuler les remèdes aux patients. Nicht verkünden, dann ist es wie dem Patienten die Medizin zu verweigern. Beaucoup abandonné l'espoir. Viele haben die Hoffnung aufgegeben. Ils ont donné leur vie dans les choses comme les drogues, comme l'alcool, pour oublier toutes choses. Haben ihr Leben den Drogen, dem Vergnügen preisgegeben, zu vergessen. Mais ils n'ont jamais eu la solution. Doch eine Lösung wird es nicht Il n'y a que la destruction. Es wird nur den Teufelskreis weiter befeuern. L'homme a besoin de la croix de Jésus. Denn der Mensch braucht das Werk Christi am Kreuz. Alléluia. C'est l'espérance Die einzige Hoffnung que nous avons, c'est avoir Dieu dans ta vie. ist Gott in unserem Leben. L'évangile est la seule force nouvelle qui existe et qui est disponible. Das Evangelium ist die einzige neue Macht, die uns Menschen zur Verfügung gestellt wurde. L'évangile a la capacité de changer un drogué. Das Evangelium kann Drogenabhängige verändern, Il est capable de délivrer un démoniaque. Dämonenbesessene befreien. Il est capable de changer ta vie. Es kann dein Leben verändern. Il y a beaucoup de gens qui s'accrochent par leur ancienne vie. Viele klammern sich an ihrem alten Leben fest. Mais je vais te dire aujourd'hui Aber heute möchte ich dir sagen, que ton avenir n'est pas dans le passé. ist, dass deine Zukunft nicht in deiner Vergangenheit liegt. Alléluia. Ton avenir est devant. Deine Zukunft steht vor dir. Ce qui s'est passé, c'est passé. Tu n'achèteras jamais ton passé. Yes. Und was einmal vorbei ist, was einmal geschehen ist, kann man nicht ungeschehen machen. Que ce soit les erreurs du passé, Egal welche Fehler. l'évangile répare les erreurs. Das Evangelium kann alle Dinge zum Guten wenden. Alléluia. Amen. Ce qui nous préoccupe, c'est donner le remède. Also alles, was wir brauchen, ist dieses Mittel, diese Medizin einzunehmen. J'avais une image. Und da stand mir ein Bild vor Augen, Un docteur ne peut jamais imposer le médicament à un patient. wie ein Arzt nicht das Recht hat, einem Patienten Medizin aufzuzwingen. Il lui propose pour sa guérison. Er kann nur ein Medikament verschreiben oder empfehlen. S'il refuse de le Wenn prendre, der Patient es ablehnt, le docteur ne peut rien faire. dann kann der Arzt auch nichts tun. En d'autres termes, Mit anderen Worten, le patient
mourra tout simplement. Der Patient wird seinen Symptomen und seiner Krankheit ausgeliefert sein und sterben. Choisissons-nous la vie ou la mort? Leben und Tod sind in unserer Entscheidung. Nous choisissons Jésus, nous Entweder wir choisissons la wählen vie. Jesus oder wenn wir Jesus wählen, wählen wir das Leben. Et quand nous allons bien dans la Bible, In der Bibel nous voyons que l'histoire d'Israël démontre que lorsque les Juifs étaient toujours fidèles à leur foi, sehen wir die Geschichte des Volkes Israel. Wenn das Volk gläubig war und an Gott festhielt, tout allait bien. lief es immer gut. Mais quand ils s'éloignaient de Dieu, Doch immer wenn sie sich il von y Gott avait un entfernten, désastre qui s'en suivait. kam irgendeine Katastrophe über das Land. Jusqu'aujourd'hui, Bis heute. si nous suivons Dieu, Wenn wir Gott folgen, nous avons la paix dans nos vies. haben wir Frieden in unserem Leben. Alléluia. La vie spirituelle est toujours un facteur déterminant dans la vie d'une personne. Das geistliche Leben bestimmt immer den Rest des Lebens. Mais c'est un choix que tu peux faire. Und das geistliche Leben ist eine Comme Entscheidung. je le disais, c'est pas une obligation. Keiner kann es uns aufzwingen oder uns Mais vorschreiben. moi, je viens te présenter, tu choisis la vie ou tu choisis la mort. Es ist unsere Entscheidung. En choisissant Christ, on a la vie. Entweder wir wählen Christus und das Leben oder den Tod. L'évangile se rapporte à Dieu. Und das Evangelium bezieht sich immer auf Gott. Et Dieu est lié à l'éternité. Und Gott ist ewig. Tout ce que nous voyons est passager. Doch alles, was wir sehen, ist vergänglich. Je ne sais pas quel problème que tu as, Ich weiß nicht, welche Probleme du mais je vais hast, te dire que ça va passer. aber diese Probleme sind vergänglich. Mais la parole Doch das Wort et Gottes Dieu ne passe pas. vergeht niemals. Pourquoi choisissons-nous ce qui passera? Warum konzentrieren wir uns immer auf das Vergängliche und warum wählen wir immer das Vergängliche und warum priorisieren wir immer das Vergängliche? Alléluia. Moi, je dis toujours, sans Dieu dans nos vies, c'est une crise. Ohne Gott in unserem Leben ist sowieso alles eine einzige Krise. Sans lui, Ohne Gott la vie est inutile. hat das Leben keinen Sinn. Notre destinée est liée à la parole de Dieu. Unsere Bestimmung geht aus dem Wort Gottes hervor. Et nous, la Bible dit que Jésus sauve et cherche ce qui était perdu. Und Jesus ist gekommen, um zu suchen und zu retten, was verloren ist. Alléluia. Je ne sais pas là où toi tu es perdu. Und ich weiß nicht, wo, in welchem Bereich du verloren bist. Dans les soucis, Sei es verloren dans la in maladie, verloren dans les in situations. Krankheit oder Situationen. Mais Jésus est Probleme venu des pour te Lebens. chercher exactement toi. Aber Jesus ist gekommen, um dich genau da zu Et suchen. il est exactement ici présent pour te chercher Und er ist gegenwärtig, um dir zu et begegnen, pour te trouver. um dich aufzusuchen. Je bénis le Seigneur pour mes deux jeunes frères qui ont choisi pour faire leur anniversaire avec le Seigneur à l'église. Und ich lobe den Herrn für die zwei jungen Männer und die Geburtstagskinder, die heute die Gemeinde, das Haus Gottes, Vous avez haben, fait als Ort une bonne décision. zu begegnen und zu feiern. Ihr habt damit die beste Wahl Au lieu getroffen. d'aller dans Yes, Lord, Let's Go, dans les discos, vous avez choisi de venir ici louer Dieu. Andere junge Leute feiern in der Disco, aber ihr habt entschieden, in der Kirche zu feiern. C'est une bonne décision. Das ist eine gute Entscheidung. Alléluia. Jésus a transformé le négatif en positif. Jesus hat das Negative ins Positive gewandt. Et jusqu'aujourd'hui, Bis heute il transforme le négatif en positif. macht er aus Negativem Positives. Il multiplie les choses. Vermehrt er Dinge. La croix, c'est un signe de multiplication. Das Kreuz ist auch ein Zeichen der Vermehrung. La Bible nous dit que je suis venu In der Bibel steht, ich bin gekommen, afin que les brebis aient la vie sodass die Schafe das et Leben qu'elles haben aient en abondance. und das Leben im Überfluss. Alléluia. Jésus veut que tu vis une vie d'abondance. Jesus will, dass du ein Leben im Überfluss führst. Commencez par la joie, Also Freude im commencez Überfluss. par la paix, Friede im Überfluss. l'abondance dans ta vie. Das ist der Überfluss in deinem Leben. Alléluia. L'abondance est au cœur même de l'évangile. Und der Überfluss ist überall zu finden im Evangelium. Christ transforme le perte en gain, Jesus macht aus Verlust Gewinn. l'inexistant en multitude, Er bringt selbst das Nicht-Existierende in Existenz. la nuit en lumière, Aus wenig macht er viel. Aus Finsternis macht er Licht. la haine en amour, Aus Hass macht er Liebe. l'esclavage en liberté, Aus Knechtschaft Freiheit. l'échec en succès, Aus Versagen la Erfolg. maladie à la justice et la guérison, Aus Krankheit macht er Gerechtigkeit, Reinheit, Heilung. de la mort à la vie. Und aus Tod macht er Leben. Encore plus, toujours plus. Immer mehr. Alléluia. Quel évangile. Was für ein Gloire Evangelium. à Dieu. Was für eine Botschaft. Est-ce qu'il nous a envoyé son Fils afin que nous ayons la vie? Der uns seinen Sohn geschenkt hat, sodass wir das ewige Leben haben. Alléluia. Nous pouvons lire rapidement Lasst uns lesen. dans Jean 10, In Johannes 10, au verset 10. Vers 10. Et ne vous en faites pas, bientôt on va finir. Je ne Und fais es pas wird auch keine lange de longues Predigt, keine Sorge, prédications. ich werde jetzt nicht stundenlang lehren. Alléluia.
Jean 10, Johannes 10, au verset 10. Vers 10. Ein Dieb kommt nur, um Schafe zu stehlen und zu schlachten und Verderben zu bringen. Ich bin gekommen, um ihnen Leben zu bringen und alles reichlich dazu. Amen. Amen. Il est venu donner la vie et la vie en abondance. Er ist gekommen, um uns das Leben zu geben, und zwar Leben im Überfluss. Jésus ne laisse rien de mal ou qui coince. Und er lässt nichts Schlechtes einfach so schlecht weiter sein. Si un changement est nécessaire, Wenn irgendwo eine Veränderung fällig il ist, peut le faire. dann wird er sie Il durchführen. le ferait bien. Bringen und dann wird er sie Ma vollenden. prière ce dimanche, Mein Gebet que Dieu diesen effectue un Sonntag, changement, un réel changement dans ta vie. auch eine wahrhaftige Veränderung in dein Leben Là où toi bringt. tu es bloqué, Dass da, wo du là où toi tu ne blockiert peux pas amener un changement, nicht weiter weißt que oder Dieu amène un changement dans ta vie. nicht erfolgreich warst, eine Veränderung herbeizuführen, dass Gott diese Türen öffnet für eine Veränderung in deinem Parce qu'il Leben. ne donne jamais de ce qui est Dass mauvais. er sie erschafft, und denn er macht niemals etwas Schlechtes. Jamais. Schlechtes. Niemals. Le but de l'évangile est de changer tout un monde qui est dans le mal et l'erreur. Denn das Evangelium dient immer dazu, das Schlechte, das Böse ins Gute zu verwandeln. La Bible dit, Jésus n'est pas et n'a jamais été un enseignant de méditation transcendantale. Und Jesus ist kein Meditationslehrer. Il a toujours été avant tout autre chose comme un sauveur. Er ist in erster Linie ein Retter. Jésus lui dit, Jesus sagte, moi je suis la résurrection ich bin die Auferstehung et la vie. und ich bin das Leben. Celui qui croit en moi Und wer an mich glaubt, vivra quand même il serait mort. wird leben, auch wenn er stirbt. Quiconque vit et croit en moi ne mourra jamais. Und wer lebt und an mich glaubt, der wird nicht sterben. Et puis te pose la question ce dimanche, crois-tu à cela? Glaubst du das? Tu peux croire à tout ce que tu veux. Natürlich kann jeder Mensch glauben, was Il y a er beaucoup de will. gens qui disent qu'ils croient à la nature, Manche glauben an die Natur. ils croient à toutes choses, Sie glauben an alles Mögliche. mais ils cherchent une vérité Die Wahrheit une vérité fantôme überall und nirgendwo. qui on ne trouvera jamais. Eine Wahrheit, die Menschen sich selber erschaffen. Und C'est la vérité, c'est Jésus. Jésus est la vérité. Jesus ist die Wahrheit. Alléluia. La Bible dit que je suis la vie, la vérité. Jesus hat selbst C'est gesagt, lui. ich bin die Il n'y a Wahrheit. pas une autre Ich bin vérité que der tu peux Weg, chercher. die Wahrheit und das Leben. Tu Es gibt chercherais keine une andere vérité Wahrheit. qui ne trouvera jamais dans la vie. Und wenn wir irgendeine andere Wahrheit suchen, werden wir nichts finden. Il dit, je suis la Er résurrection. sagt, ich bin die Auferstehung. Je ne sais pas quelles sont les choses mortes dans ta vie. Und ich weiß nicht, welche Dinge in deinem Ma Leben prière est sind. que tu crois que Jésus est la résurrection pour ressusciter toutes les choses mortes dans ta vie. Mein Gebet ist, dass du an Jesus glaubst, dass er die Auferstehung ist Et- und alle toten Dinge in deinem Leben erwecken wird. Et c'est l'évangile le plus élevé qui soit. Und das ist das Evangelium, die Botschaft, dass Jesus das Leben ist. La vie éternelle, Das ewige elle Leben est donc clé. ist die Gabe, auf die es wirklich ankommt. Et c'est là le message numéro 1. Und die wichtigste Botschaft. Que le Seigneur te bénisse. Gott segne dich. Amen. Amen.